Nipilersoqatigiit Ikinngutigiit ukiualuit uninngareerlutik erinarsortuat Jonas Jensen nipilersoqqittalerusulluni aalajangermat nutaamik nipilersoqatitariarluni qanittumi aallarteqqipput. Ataasiarnanga misigisakka. Ukunanilu aallakaatitassiani Jonas Jensenikut Maniitsumi angerlarsimaffianut pulaarluta nipilersoqatigisaligaa Angunnguaq peqatigalugu appisillattaajutigalugit oqaluttuartissavagut. Tassa siuliani eqaallaatsiarpat, nunarsuarmi saqqarmiut immiussaqatigiinnikkullu kisianni nammineerlusi aamma gruppitut Ikinngutigiit aamma saqqummersitsigusi aggustimi eqqaamanerlunngikkukkit 2003-mi saqqummersoq. Immiunneq piffissap sivisup ingerlanerani nangillattaarlugu ingerlannikuunarparsi. Tassa taamaappoq. Sivisungaatsialaartumik kisiannimi aamma peqqissaarullugu suliaagami taavalu soorunami sulinerup nalaani taakkulu immiussisugut ulluinnarni sulillutik. Ilaatigut unnukkuunerusoq ingerlassimavarput taanna immiussineq. Taavalu aamma taamani immiussivigisarput aallartiffipput, illumut allamut nooriarmat. Soorlu tamakkua kinguarsaataalaarnikuugamik. Taavalu atortussat, immiussinermi atugassat. Akisuasumik tassa immiupparsi taanna? Tassa taamani akisuasumik immiupparput. Aa. Immiuppoq. Kisianni nuannersorujorujussuarmik immiussinikuuvugut. Imatut tuavisaarneqarata aatsaallimi ilumut eqqissigiilluta qassi 100 literi nungoreerlugu. Tassa naammassisukasaavoq. Aa. Kisianni nuanneqaaq, pugiunaatsuuvoq immiussineq. Aamma nipilersortunik pulaartoqartarlutillu pigassaq aamma alutornaquliuarpa? Tassa taamaappoq, pulaartorpassuupput, annertunerusumik immiussisut tamakku aquppai, kikkut pulaartuussanersut. Nipilersutaasalu immiunneri isumagivaat uanga annertunerusumik erinarsortuuinnarpunga. Kisianni tassa nuannersorujorujussuarmik immiussinikuuvugut. Joo. Tassa Peter Biilmann maannakkut KNR-imi, teknikeritut, speakeritut sulisoq. Aa, suu, tassa. Taassuma immiussineq aqunnikuuaa? Tassa taassuma aqunnikuuaa, suna tamaat nipilersornerisa qanoq iluseqarnissaat aaqqissuutarivai kikkullu pulaartuussasut. Pulaartorpassuaqarpoq nuannersumik. Kisianni tassa saqqummerami nuanneqaaq, tigulluarneqartorujorujussuugami aamma. Joo. Naak ilaatigut, saqqummernera nipaanut pakatsilaaraluarluta. Kisianni taamaattoq inuit nuannarilluarlugu tigulluarnikuugaat. Joo. Aamma eqqaamaniarpara saqqummernerata nalaani nipilersoqattaaginnaavikkunarpusi taamanikkut. Tassa. Sapaatip akunneri immaqa tamanngajaasa. Suu. Tassami. Appillattaarpusi illoqarfinnullu allanngortarlusi. Tassa ilumoorpoq taanna. Nipilersortaqattaartorujorujussuunikuuvugut illoqarfinnullu allanut angalanerujussuit pingaartumik Nuummut utikannerput taanna. Allanut illoqarfinnut ingerlasinnaagaluarluta immaqa, Nuummi bestiliisaqattaarneri pissutigalugit avannamut kujammulluunniit ingerlasinnaanerput taanna killeqarnikuugami. Kisiannimi aamma ajunngilaq. Nuannersorujuuvoq. Aa. Taamanimi immaqa sapaatip akunneri tamanngajaasa angalapajaarunarpugut illoqarfimmilu maani nipilersorluta sinerissamilu avannaanut Tunumut. Ilaatigullu aamma gruppinngortarlusi tassami, aap, tassa. Guitarertoqarlusi, trommertoqarlusi, bassertut. Tassa trommeraarput kisianni guitarertoqarpugut. Guitarertoqarluta massa marlunnik pattattulerluta, tulleertulerluta uangalu erinarsorlunga. Asanngitsuugami qujassutissaqartigaatsigit. Qujassutissaqarfigivagit. Qitornagu asasagut pillugit. Asallugit perorsakkagut. Isumagilluarsimasatit. Inooqatitut qujaffigivagit. Anaanartittit perorsaasutit. Naak ilaanni nipaattartutit. Ernumassuteqartartutit. Qujassutissaqarfigivagit. Ukiut qaangiuttut pillugit. Uangalu qujaniarnera ataqqinaatitut igissavaa. Qujassutissaqarfigivagit. Ukiut qaangiuttut pillugit. Uangalu qujaniarnera ataqqinaatitut pigissavaa. Attuminngaanneersuugut, Attumut nuunnikuuvugut, Iginniarfimminngaanneersuugut, Iginniarfimmiut siulerakkit. Taava Iginniarfimmeeriarluta, Paamiuneeriarluta, Iginniarfimmut uteqqeriarluta, Sisimiunut, Sisimiuniit taava Attumut anaanannut uanga aatakkukka ilaginikuugaluarakkit. Attumut anaanannukarnikuuvunga 2005-imi. Taava taamanikkulli attormiunngorpunga. Nipilersorneq illit qanga pulaffigiviuk? Tassa meeraallungali qaatukkiartorpunga. Aanaga aataga erinarsoruusaartut tusaallugit. Tassa taakkunanneersimarpasippoq taavalu aataga aamma nutsugiartartuulluni, tassami taava. Nutsugiartartuuvoq. Taava nipilersuutissat arlariit atortaritit takusarunarpara Facebookimi saqqummersitsisimagaangassi. Aap. Soorlu guitarertarputit, pattagiartarputit aamma. Aap, tassa taakkua. Siullermik nutsugiaq ilikkaqqaarnikuuara taanna nipilersuutinik siulliullugu. Aataga taamanikkut nutsugiaqarami, nutsugiartaarami meeraasunga. Taava patiffiit ilinniaruusaarlugit suut patittarnerai, tassami mikigama taamanikkut nutsugiaartorakku natermut ilillugu. Pinnguariniarsaralugu ilinniaruusaarlugu ilikkaqqaagaariara tassa nutsugiaq taanna. Taava nutsugissamik assigiinnaramigimmi aamma pattagissamut nuunnikuuvunga. Taava tassanngaanniit guitari sinneri tulleriiaatiinnarpoq taava. Qanormi ilillutit, Joona, tassa ikinngutigiinniit, Jonas Jensen, taanna qanoq ilillutit nipilersoqatigisalerpiuk? Tamaanga pivugut 21-miunnguatsiaq, aamma 21-mi. Aalisariat ukioq ataaseq misiliiartuarluta tamaanga. Kisianni ukioq ataaseq sinnerpaat suli tamaaniilluta nuannarinermut aamma. Sumi aalisartuuvutit tassa? Aap, aalisartuuvugut. Sumi arlaannik una pinerpoq atortussanik pisiniarlunga inuttaa nalaariataarakku Juuna. Taava aperalugu kutaarlugu aperalugu Juunaanersoq, Juunaaneq. Aperalugu nipilersortarnersoq. Naamik nipilersorneq soqutigiunnaajussassimagaa taamanikkut paasivara. Taava sungiukkiartorpoq pulaallattaaleriarakku. Taamanikkulli tassa sukkut tamaanarujussuugaluartut periarfissaqarnitsinni appisimaqatigerusaartarlugu kisianni maanga killippugut. Massakkut sumut killippisi taava? Tassa massakkut periarfissaqatuariaraangatta appisimaarujuulaartarpugut tamaani. Aamma periarfissagut apeqqutaatillugit taamatut periarfissaqarpallaarneq ajorpugullu, immaqa weekendiniunerusoq. Taavalu uanga uninnganera nalaarlugu, Juunallu uninnganera nalaarlugu. Nalaatuaraangatsigu appisimaalaartarpugut sivikikkaluamik. Pisorparpassuunikuugami tamarluinnaqqissaasa qarasaaqqama eqqaamasinnaagunannginnami kisianni oqarsinnaavunga nuannersorpassuit, misigisat nuannersorpassuit angusimavagut. Soorlumi sunut saqqummersitsinatta kingorna soorlu sunut tamanut ammaassaaneq ila pisorpassuarnut akuunikuuvugut. Nipilersoqatigiit sinerissatsinni nuannarineqartorpassuit ilagalugit akornanniilluta nuannersorujorujorujussuunikuuvoq. Taamaammat oqartarpunga ullut nuannersut atoreersimallugit ila nuannarineqarluni, taava nipaatsumik tunuariartuaarusaarnissaq taanna uanga pingaartissimagakku aamma. Imaakkami nipilersoqatigiit avissaartuunnikuugatta ilaa Danmarkimut nuuttut ilai allamut illoqarfimmut katersuukkuminaallinikuugatta taamaammat maani illoqarfimmi juniorusummassakkut. Suli avataaninngaanniit aperitittaraluarpunga soorunami pisinnaanngivippunga. Qujanartumik kammattaarama Angunnguaq Brandtimit atilik. Taassuma assut nipilersortarneq nuannersunngoorteqqinnikuuaa uanni. Pikkorilluni pattallaqqissuaq assut. Tassa taanna tikeqqajaleruttorlugu, uninngangaatsiareerlutit nipilersortaleqqipputit qanittumi. Taavalu sapaatip akunneri marluk missaanni qaangiukkunarput timersortarfimmi qangarsuarli appisimaarnikuusimagunarlutit ukiualugit pausilaareerlutit immaqa naluara ikukkusimanngikkuma, appisimaaqqippussi. Tassa taamaappoq, suu. Imaakkamiuna uanga tamakkununnga akuujunnaaraluarnikuugama ila sunut allanut, ajunngitsumik isumalinnut akuusaraluarpunga illoqarfiup nuannaavanut ilaatigut kisianni unnussiortuni imatut akuujunnaarnikuugaluarama. Taavaana ukua umiatsiaararsortut 30-nngortorsiortut imaat. Taavalu taanna nipilersoqatigisalernikuusara Angunnguaq. Taassuma aamma ajattaanerat, kajuminnera oqarlungalu nerinerisa nalaani appisimaarsinnaalluta. Kisianni tassa misigisaavut nuannersoq soorlumi qiimanera utiusaqqajaaq kisianni erinaga utoqqasaakasanngaluarammi aamma. Inuppassuillu. Tassa. Aamma taanna. Inupparparpassuit takkupput aamma. Arlallit ornittarpaannga alianaarlutik, takuerusuttut uannik suli illoqarfimmi naapittoraluarlugit soorunami. Kisianni nipilersulaalernera taanna alutorigaat malugaara. Inupparpassuupput. Naggataaratta pingaartumik qitittarfia soorlumi qanga tattoq. Mitsimmatsikkatsigit hoqartuullarlutalu. Joo. Kisianni tassa akuttupput taamaattunut akuunera qaqutigoorlernikuuvoq kisianni nuanneqaaq akoqqilaarluni. Juna, tassa nipilersortartuuniarneq angerlarsimaffimmi aamma nipilersuutinni aamma peqarluni pitsaanerpaajusarpoq. Tassa taamaappoq, suu. Joo. Illit suut atortuutigaagit tamaani angerlarsimaffinni? Oqarsinnaavunga imatut pattassinnaanngikkaluarlunga nipiliorterusaartarparami nuannarigakku piginngitsoorsinnaanagulu pattagiaq. Taamaammat pigivara. Marlunnik pattagiaqarpunga pingasuugaluarama pingajuat tunniukkakku. Taava saniatigut aamma guitarerpunga. Una qiterleq Inutsiap guitarerivaa ernerigaluat meerannguulluni, mikisunnguulluni guitarerikkua. Kingornunnikuugamiuk Inutsiap. Tassa paasisartagarsi Inutsiaq. Suu, Anniitap nuliama ulluinnarni studiuffia. Joo. Taava uanga Fenderiunerusunik guitarerpunga. Joo. Una nutaanngialaangaatsiartukasiuvoq Fenderera. Stratocaster. Aamma immikkuullarilaarunarpoq. 2004-mi pisiara. Joo. 94-imi. 94-imi pisiara. Atornikuugaluarpoq. Kisianni erligisorujorujussuuara aamma taanna. Joo. Makku sinneri akustiskit. Fenderi una tassa, USA-minngaanniit Suu. USA-juvoq ila taama. Suu. Tusaasarpaat Fenderit taakku. Aap. Tassa allaanerussutigunarpaat ilarsui Mexicomi allamilu sanaajusinnaasarmata Fenderiugaluarlutik. Suu. Aliana.